tähendab siis naistlema. Ja me usume, et kõik on meist vahest tundnud, et ei viitsi lihtsalt kooli minna. Ja just selline teema valdab ka täna niilisi, et siis vaadake. Nilsu! Nilsu, musikene! Ärk üles ja mine kooli! Visa, tama, mine ära! Kuidas sa rääkid minuga? Ma olen teine künnik, mine ära! Saad aru, üks põhjus, et puudumine meile sul on kella, poiss. Ma hakkan sätti, ma melistan sulle. Mis sa tahad jälle? Läksid kooli või? Jaa, ma juba liigun. Saad aru, ei hakka mulle sea nahka vedama. Ei, ma ei pea sulle mingit nahka, jaa. Vai, tšau. Thank you.